Domine Patre, Spiritus Morbosus, Dios Madre Nepotes, Omnia Gallia est divisa in tres partes. Corpus dilecti duros, qui pro quo, venivi di vici, ipso facto abemus papam, resistenziate salutan, cammina de pari passu dietro a me, nolite tangere, nolite dicere, non mi te rompere, e dai, e vai, e fai, e su, e giù, e su, e ancora giù, più su, e tempus fugit e toto cessat, cave a tempur, coitus interruptus, urge sanguis, sanguis suc, promulie, che cazos dicus amen.